Кини үөһэ кыырайа көппүт оҥочото саҥа театр, саҥа саха уонна саҥа кэм кэрэһитэ буолан икки үйэни ситимнээбитэ. Кини хачаайы саннатыгар саха сыанатын уруккутун, бүгүҥҥүтүн уонна кини кэскилин улуу сүгэһэр курдук ким эрэ үөһэттэн сүктэрбиккэ дылы. Билигин даҕаны бэйэбин көмүскэнэр атыттарга тирэх буолар кыахтаахпын. Чэ-чэ, киһиргэнмэ истиэхтэрэ. Олох да киһиргээбэппин өйдүүгүн ийэ. Мин биирдэ кулгаахпын быһа ытыттаран кээппин. Ээ, оттон ону эн ыт ытырда диэбитиҥ дии. Эй, олох да ыт буолбата, биир уол быһа ытырбыта. Ба! Ол тоҕо? Биһиги дүлүҥ буола оонньообуппут. Туох-туох буолан дии. Өө, дүлүҥ! Хараххын быһа имэҕин. Сыыр үрдүгэр тураҕын, сыыртан төкүнүйэн түһэҕин, онтон ойон тураҕын уонна биир, икки, үс диэн ахсааҥҥа дылы миигин иирэн сууллуһуох тустааххын. Музлук мэлдьи мин аттыбар баар буолааччы. Ким? Бэс. Оттон оҕо сылдьан бииргэ оонньуур кыыһым. Эй! Эй! Это биллэр этим, мин өйдүүр этим, потому что мин бэйэм уҥуоҕум да иҥиэҕим, фактурам, Иһин биир оттон исписание барыахпар дылы травести оҕолору оскуола оҕолорун пионердара октябренектара оонньуохтаахпын диэн билэр этим. Конечно, с одной стороны санааргыыр этим. Тоҕо гынан кыра кэнники арыы сааһырдахпына остуорас бахтер иҥин оҕонньоттору оонньуом диэммин эмиэ мечтайдыыр этим. Киһи кута-сүрэ тохтуур, айылҕа алгыһа түспүт киэҥ сириттэн 1905 сылларга диэри Таатта улууһугар киирэр Кириэс Халдьаайыттан ааттаах-суоллаах, айар куттаах элбэх киһи үүнэн тахсыбыта. Артыыс Ефим Степанов үөскээбит сирэ Герой Федор Охлопков дойдута. Эһэ нэһилиэгэ, бөһүөлэгэ Арыы Толоон диэн. Онно 65 сыл анараа өттүгэр Степановтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүт уол оҕону Дьэкиим диэн сахаҕа бэрт сэдэх библейскай аатынан сүрэхтээбиттэрэ. Ийэм били бириэмэннэ сылдьан ол саҕана били хуор ыарыы биһи диэки маатыска диэччилэр эмиэ хуор ыарыыга ыалдьан миигин ол хэттайдаах итэҕэс оҕону төрөтөн кэбиһэр уонна бэйэтэ үс хонон бөлөөн хаалаахтыыр ол иһин миигин эбэм эбэм кыыһа дуобуна аҕам балта кинилэр иитэннэ улаатыннаран киһи хара оҥорбуттар. Алдан өрүс Кириэс Халдьаайы кытылыгар олорор кырачаан уол ыра санаатын ыыра киэҥ нэлэмэн хочоннон көччүйэрэ, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа сулустарга мээчиктэнэн тахсара. Дьэкиим уол санаата театртан, сыанаттан арахпата. Сайсара эмээхин монологун аан бастаан боруобалаабытым. Сыанаҕа ити пластинкаттан истибитим, хантан көрүөхпүн билбэппин буоллаа дии. Ксения Корнилова диэн кыра пластинка баар этэ, оны ааҕарын истэн баран наһаа сөхпүтүм. Онтон дьону оттон мин оччотооҕу үөрэх кэлэ үүт маас түһэрэн ыллаҕым дии. Түһэрэн ылан бараммын онно бэйэм эбэбэр иитиллибит буоламмын буолуо хайдара чэ эмээхин психологиятын иһин туттаран хаптарын билэбин быһыылаах. Ол иһин олох Ону уонна ты эбэм, конечно, били аҥардас хаалама кэнники оҕолоро бары ким үөрэххэ, ким оһоллонон иҥиннээн тибиэтэ эмиэ ол иһин били билэбин. Кырдьаҕас ийэ драматын хайдах оҕо эрдэхпиттэн чувствуйдуур этим. Бобуонньук тубулааттанан, халадаа ырбаахылаахпын уонна сыыра-халты да буолар хатаабатар биҥэ диэтэх хатаабаппын буолла. Онон манан сир картатын курдук марсинка уруһуйдуубун иҥинниибин быһыылаах. Дьон бэйэм хадары тоҕо кыбыстыбат этим. Гастролга кэлэ дьоннор тугу оонньообуттар өйбөр хаалан хаалбыт. Кыһыл ойууну оонньообуттара. Тыа кулуубар биллэн турар театр курдук буолбатаҕа буолуо билигин дөйөтөххө оту биһиги көрдөхпүн туох тоһуубай этэ. Онно Лааһар Сургучеву кытта ордук мин билиҥҥээҥҥэ да өйдөөн хаалбыппын Виктор Афанасьевич Саввин били саһылын оннук. Ол кини көрөрө зала диэки көрөрө буолуо дьон ханаабар миигин көрөр курдук. Уон хайдары куттанаҕын. Оскуоланы бүтэрбит сылыгар Дьокуускайга улууһун дьонун кытта фестивальга барсан, Дьэкиим устунан хаалан, баҕалаах театрыгар рабочайынан үлэлии киирбитин, билиҥҥэ диэри ол сайыны дьиэрэҥкэйдиир аҥаардаах атаарбытым диэн ахтар. Туох баар үлэни барытын үөрүүнү кытта ылсар эдэр уол театр эйгэтигэр бэрт кэбэҕэстик киирбитэ. Ханнык да академия таар, ханнык да үрдүк үөрэхтээх элбэҕи өйдөөн, тоҕо илиигинэн тутан хабан практически барытын көрөҕүн буолла. Парахамаахардаан диэн, реквизиттээн диэн, оруол оонньоон диэн, тугу билиҥҥээҥҥэ дылы скорее всего ол ханан эрэ дириҥиирэ, ханан эрэ кэҥиирэ эрэ буолуо. Билиҥҥээҥҥэ дылы ол ууруллубут, ол заложенность арааһа баар буо диэххин. Биир сыл үлэлээбитин кэннэ Щепкин аатынан театральнай училищеҕа Саха национальнай студиятыгар саҥа сүүмэрдээһин буолбутугар, биллэн турар, хайыы-үйэ театры иһиттэн билбит, абылаҥар ылларбыт Дьэкиим Степанов биир бастакыннан туттарсан, бэрт холкутук ааспыта. 5 сыл биир дьоллоох түгэн буолан элэстэнэн ааспыта. Эдэр артыыстар 1974 сыллаахха дойдуларыгар эргиллибиттэригэр, кинилэри саха сыанатын ытык кырдьаҕастара ураты истиҥник көрсүбүттэрэ, ыһыах кытары ыһан турардаахтар. Ол алгыс мээнэҕэ буолбатах эбит. Бу студия кэлин Саха театрын биир саамай албан ааттаах, билиҥҥи театрга сис буола сылдьар көлүөнэ. Дьэкиим үөрэнэр сылларыгар олоҕун аргыһын, эмиэ артыыс идэтин дьылҕа оҥостубут Сунтаар кыыһын Наташа Петрованы кытта көрсөн, сөбүлэһэн, манна үлэлии кэлэн баран олохторун холбообуттара. Миигин иккис курска сылдьан Казахская студия дипломнай спектакльгар Дьэкиими кытары тыла суох массовкаҕа киллэрбиттэрэ. Онно кинини мин оҕом быһыылаах этэ. Ону тугу эрэ атаарар һыан баар этэ. Онно бииргэ оонньообуппут аан бастаан. Билигин манна булчуттар кэлиэхтэрэ диини. Тахта, тахта. Бу уугун бардын. Ситэри истэххинэ биирдэ. Театрга үлэлээбит маҥнайгы сылларыгар Ефим Степанов син элбэх спектаклга оонньообута. Сэрэйбитин курдук үксүн оҕо, ыччат оруолугар тиксэрэ. Үчүгэй баҕайы уруйдииҥҥэ, ньиччэҕэй буор суттаах. Хайа баҕар улуу артыыс бэйэтэ режиссердаах буолара чахчы эбит. Кини сулуһун уматыахтаах киһи өссө да идэтигэр уһуйулла сылдьарын сэрэйбэккэ, куруук маннык оҕону оонньуох холумтанын кытта ыаллаһан, иллэһэн сырыттаҕына, Саха театрыгар тосту уларыйыыны тосхойбут 1980 сыллар кэлбиттэрэ. Биллэн турар ханнык баҕарар артыыс бэйэтин ис туругунан, бэйэтин олоххо көрүүтүнэн, бэйэтэ баар майгытынан-сигилитинэн ханнык оруол ханнык эрэ драматургия ханнык эрэ оруолларга да кэбэҕэстик киирэрэ буолуо, ханнык эрэ оруолу били нуучалыы эттэххэ на преодоление хайдара ону нөҥүө түһүөххэ хайда ыараханын билэ-билэ нөҥүө түһүллэр оруоллар диэх оруоллар бааллар буол. Биллэн турар, били хаарыан хампа күөх кытылын бастаан турарыгар Андрей Хабыс миигини специально анаан туран бэйэбит уулусса ыҥыран били хаама сылдьыбыт кэпсээбитэ. Режиссер үөрэҕэр үөрэнэ сылдьаммын ити 81 сыллаахха ити Ленин болуоссатын болуоссатынан баран истэхпинэ ыскамыайкаары олорор эбит Ефим Николаевич. Оччотооҕу Ефим ону көрөн бараммын эн ити хаарыан хампа күөх кытылым диэн спектакльга уол оруолун оонньуоҥ диэбиппэр олус диэн долгуйбута. Онтон ылата биһиги ити хас-хас спектакли туруордубута кини сүрүн оруолга оонньуур. Муора кытылын батыһа сүүрэр эриэн ыт Дьэкиимҥэ Байанайы туспа дьылҕаны аныы сылдьыбыт курдук, биир оҥочоҕо олорон эрэ олох уонна өлүү кирбиитин супту ааспыт. Сүдү сүтүгү уонна олох кэхтибэт оннун булбут кыра уол остуоруйата, кини уобараһа дьону-сэргэни элбэх омугу салыннарбыта, хараҕын уутун ыкпыта. Бэл бу айымньы автора улуу суруйааччы Чингиз Айтматовы соһуппута. Я не предполагал, хотя было много разных попыток, предложений, особенно со стороны кинематографистов предлагают сделать такой фильм. Я не уверен в том, что интересная картина может получиться вот на основе того, той истории, которая есть. Не потому, что эта история недостойна экрана, а потому что она сама по себе внутри несет свой заряд. Это статичная вещь, это лодка, это четверо, это застывшее море. Опыт говорит о том, что такие вещи чрезвычайно трудно э, инсценировать, чрезвычайно трудно экранизировать. Это подарок судьбы, я считаю. Я никогда не ожидал, что э, в Якутском театре вот имени Оюнского может быть такая сильная театральная, так сказать, страсть и культура. Я единственный спектакль вот видел в данном случае. Ну, я могу судить, что, значит, зрелость, театральная зрелость, театральное мастерство, это на достаточно высоком уровне находится. С чем я вас и поздравляю. Бу туһунан элбэхтэ суруйбуттара, кэпсээбиттэрэ. Кини кириискэтэ Грузияҕа Тбилиси сыанатыгар тахсан улуу Верикон Джапаридзе сүрэҕин сүүйбүтэ Саха театрын историятыгар биир чыпчаал курдук көмүһүнэн суруллан үйэлэргэ хаалла. Маннык курдук аатырыы, сураҕырыы саха артыыстарыгар өссө да тосхойо илигэ. Итиччэлээх улуу дьонтон алгыс ылан кынаттанан, Саха театра аартыга кэҥээн, сураҕа соноон, ыыра ыраатан испитэ. Ону кытта тэҥҥэ артыыс Ефим Степанов күүһэ, кыаҕа, сэниэтин ылан модьураан испитэ. Ити хаарыан хампаттан хаҕалаан буквально тоҕуону сылларга дылы Өндүрэй Аабыс ханнык эрэ көмүс үйэтэ диэххэ сөп дуу били серебряный век золотой век иҥин дииллэр батта итиннэ Наһаа элбэх, наһаа интэриэһинэй, наһаа тус-туһунан атын-атын олох чыпчааллардаах испиктээкиллэри ол бачархаппыт аҕай эбит диэ. Ити билигин саныыбын ээ. Киһи арыы бириэмэ аастаҕына кыра тэйитэн өйдүүр эбиккин, иһигэр сылдьан билбэккин, өйдөөбөт эбиккин. 1989 тоҕуһуонус сыллар саха омугар көҥүл тыыммыт, хараҕын өрө көрбүт, сүһүөҕэр турбут көмүс кэмэ. Театрга омук бэйэтин көрүнэр, билэр уонна билинэр диэн этэллэринии, бу кэм эйгэтэ тыына тута саха сынатыгар тыган бииртэн биир кирбии, ситиһии, билинии кэлэн испитэ. Саха норуотун улуу өйдөөхтөрө, сүдү бөлүһүөктэрэ кэриэс хаалларбыт тылларын, кинилэр эппит тыыммыт санааларын барытын Саха дьоно бу кэмҥэ Саха театрын сыанатын нөҥүө ылыммыттара, билбиттэрэ. Ол буолар история биир саамай сүрүн суолтата. Наталья уонна Ефим Степановтар бүгүн Саха театрын биир ытыктанар ыала. Кинилэр бииргэ үлэлээбиттэрэ уонна ыал буолбуттара түөрдүн сыл буолла эрээри сыанаҕа бииргэ оонньообуттара бэрт ахсааннаах. Көрөөччү кинилэри бииргэ ыаллыылар диэн биһи ханаалбытыгар тахсыбыт сериалтан ылынар буолбута. Дьэ кими буола сиидэркэннэн эрэ билэллэр. Это театрга арааһынай оруол бөҕөнү оонньуур дии. Үксүлэрэ театрга сылдьыбаттар тусахту. Наар сиидэркэ, сиидэркэтинэн кэлэн истэхпинэ гараж быыһыгар саһан тураннар инньэ диирдэлээхтэр. Уонна туохха ырыынакка иһин бардахпытына маҕаһыыҥҥа оо ыаллыылар иһэллэр диэн буолар. Эдэркэ, мээнэ кичиҥнээмэ. Ити уолаттар эйигин көрөллөр. Таһыччы таһааран барахтара. Көрдүннэр өттө. Мин да кинилэри көрдөхпүт тоҕо хатамматый? Огой, огой. Хаччыгын, үчүгэйдик кистээбитин. Кыыс сирэҕасыл, кыыс соҥҥор. Тах симэйин кытта гыстаһаммын. Сирбэр дойдубар, дьиэбэр-уоппар уу харахтаах көрбөтөх, ириҥэ мэйиилээх билбэтэх мала-ала, бөҕө-сыыһа биир гына тунуйда, биир улуҥа үктэнэр ыраас сирэ оһох буолла. Аны мин айыылаах ааппын тыллаах эппэт, кулгаахтаах истибэт буолла. Арай улуу Кудаҥса эрэ үс саха үөскүүрэ кэхтиэн иннигэр, түөрт саха төрүөҕэ төннүөн туһугар абааһы аймаҕын кытта уруурҕаспыта, хаанырҕаспыта диэн өс номоҕо үксээтэ. Оо, тамаҕым хаттаҕын ньии, куолайым куурдаҕын даа, силим хойуннаҕын ньии. Оксиньолор, эрэй буруйу бургумуҥ сорбаҕайы санаалаа бөҕө, икки атахтаах улуу киһитин умса баттааталлар эрэ өрө көбүппэттэр эбит. Киһи барахсан кырдьан дьадайан кэхтэр, тохтор да буолар эбит оҕолор. Вообще чэпчэкитик оонньоммут оруол диэн билбэппин кырдьык уоҕа. Мин эмити кудаҥсанным михан эрэй бөҕөнөн мия. Оны биһи үс киһи оонньообуппут. Мин мин хаама били өлөөрү сылдьар уже муомуран сылдьар оҕонньор этим. Уонна били маны спектакль быһыытынан наһаа били үс хаттыгастаах үс киһи харахсара иннилэ били үөһэ дойдута, аллараа дойдута Манна били дьиҥнээх реальнай да олох буолбатах, эмиэ үһүйээн да барыта буолбатах. Ити үрдээх киэҥ-куоҥ баайда биллээх. Дириҥ баҕайы Геннадий Петровичка наһаа махтаныах тустаахпын. Наһаа да элбэҕи биэрбит эбит. Этэрим курдук эмиэ сороҕун билигин баҕас лаппа өйдүүбүн түгэннэрэ эбит Тугу эрэ биэрэр, тугу эрэ тугу да мээнэ быһаарбат, тугу эрэ иилэн кэбиһэр, деталь биэрэр. Тугу эрэ тут, маны тут диир, маны кэтэһэрит диир. Онтон кэнники онтугу онтуга туох атаммат буолан бараҕын репетицияҕа дьаҥҥын. Вообще биһиэхэ туох баар үгэс дуу идэбит эбитэ дуу били ыһыанаҕа кытта буоллахына атыттар репетицияларын били залга олороҥун барытын көрөҕүн аллаа диэбити онно ол бастакы будук туохтаан репетицияны чачыгыр таасты кэлиэр дылы кинини көрүөхпэр дылы ыһыанабын били оҥорбуппутум кэннэ арай залга олорон артыыстар ытыстарын таһыннылар үчүгэй диэн буолуо этэ маладьыас диэн эбитэ буолуо дии саныыбын хайдах онтон кыратык Эгди буолбуппун быһыылаах. Ол иһин хайдарым манна тохтообатаҕым. Туох диэххэ улаханнык били эт-сиин илдьирийиэр дылы улаханнык страдание суох этэ. В смысле кыаллыбат игин буолла диэҥҥэ. А так үлэ итин ити спектакльбын наһаа хороҕор ахтабын, потому что да, конечно, билин хоруолга иҥэ туттабын уже элбэҕи арааһа Улуу артыыс режиссер дубаарын курдук театрга чыпчаал буолбут улахан оруол сүдү образ пар буолар. Бу оруол артыыстан эмиэ туох эрэ сиэртибэни, ураты күүстээх сыһыаны ирдиир. Аан дойдутааҕы театр историятыгар албан аатырбыт Илиир хоруол биһи геройбут олоҕор кирбии курдук тоҕонньон киирбитэ. Дойдубун үс өлүүгэ үллэрдим. Сааһырбыт санныларбыттан кыһалҕабын эдэрдэргэ кыһыран баран, хоруоппар холкутук тиийиэхпин баҕарабын. Кэлэр да кэмнэргэ араас мөккүөр адаҕыйбатын туһугар кыргыттарбар тугу биэрбиппин иһитиннэрэбин. Биллэн турар, оруол-оруол тус-туһунан эмиэ бэйэтэ хаттыгастардаах, тус-туһунан эмиэ ыйааһын буолар дуу, хороҕор киһини кырата хайда эрэ эгди оҥорор дуу. Биллэн турар, артыыс оонньообута барыта табыллыбыт барыта чээ буолбат. Элбэх баҕайы оруол биллэн турар кыаллыбатах оруоллар элбэхтэр. Онон олор эмиэ этэргэ дылы эмиэ ыарахан сүгэһэрдэр. Оно буолна бу сүүрбэ сыл буолла дии биһиги үчүгэйдик баран иһэн Дьэкиими кырбаабыттарыгар ити көлүөһэбит алдьанан буксуйан ылбыт кэмнээхпит дии. Онно буолан ол кырбана сыттаҕына нейрохирургияҕа өйөөх хатыр киһи иннинэн да кэннинэн да барара биллибэт. Илиитин подпиһын кыайан баттаабат, аатын кыайан уруйбат. киһи ыһытар этэ буоллаа дии. Онно булунна бырааспыттан ыйытабын буолла. Бу киһи хайдах киһи буолуо дуу, уох дуу диэн. Хайдах көрөргүтүттэн тутулуктаах. Уонна ыанаҕа таххар туһунан анаамаҥ даҕаны биир да тылы өйдүө суоҕа диэбитэ. Тем более ыанаҕа таххан кыайан оонньуур кыаҕа суох диэбитэ. Онтон баран Андрей Савич кэлбитэ сразу уонна өр баҕайы көрөн турбута турбута онтон хоть через что, на что он стал и сыграл короля Лира диэбитэ. Ровно ол хоруола хаҥааҕа сылдьар кэмнэр этэ. Икки сылы быа манна дьиэҕэ олорбута. Икки сыл буолан баран дьэ хоруолу Москваҕа тиийэн оонньообуттара дии. Оны икки сылы быа манна кини таҥас бөҕө баар этэ манна метровой таҥас. Онон белье тигэн, коврик баайан, иистэни бөҕөнү иистэммитэ. Онтон бile хараҕын туоҕугар зарядка буолбут быһыылаах. Начаас син турбут, онтон туран ити хоруолу оонньууругар наһаа эрэйдэнэр этэ. Били кирилиэһэ таххар диэбэннэр. Аны кирилиэһэ маннык хиньиэс баҕайы. Ойоҕунан түстэххинэ эрэ түһэҕин. Аны хас кирилиэс баарын бэйэтэ нойсуус билэр буолан ааҕан түһэр этэ. Ону ити прожектордар уоттарыгар хараҕа кыайан көрбөтүн инньэ гынан наһаа эрэйдэнэр этэ ол быыһыгар аны тиэксин өйдүөхтээх. Тиэксэ наһаа элбэҕи туран ити үөрэппит оҕолоро үс точкаҕа туран эрэннэр бары хөппүлүөрдээннэр оонньообуттара оннук. Ой, лиир хайдахтаах харалҕан эбиппиний, акаарына ааттаһан киллэрбит, айыыны кырыыһы кыбыннаран кыйдаабыт айыылаах ааккын ааттаһа-ааттаһа, тоҥсуй, тоҥсуй, тоҥсуй! Аҕа баһылык туох буолла? Мин тугу даҕаны билбэппин уонна манна мин туох даҕаны буруйум суох. Билигин быһаарыам. Оо, таҥаралар! Өскөтө бу үөнү мин удьуорбун ууһатарга айбыт анаабыт буоллаххытына, быһаарыыгытан көтүрүҥ! Бэйэтигэр өчөс туора хааннаах буолан ди итилигэр балаһыанньаттан таххыбыт буолуон сөп уонна ханнара тардыһар сыаллаах буолан ити өрүттүбэккэ наар дьиэҕэ олорбут эбит ол ити ханнары хуруйбут туга баар записьтара бааллар онно күн аайы өлөрбүн кэтэһэр этим дии ону бу дьиэҕэ олорорум өлөрдөөҕөр куһаҕан туохтааһын диэн миэхэ ыар ыар туох охсуу буолла онтун кыайан тулуйбаппын диэн хоруйбут этэ онтон билин оҕолоругар. Бар да бар, оҥор да оҥор, түүннэри күнүстэри үлэлээт үлэлээ. Онно инньэ гынан ити колледж культуры быыһаабыта. Ити студия. Онтон институкка чэ уопсайа сүүсчэкэ оҕону таһаарда быһыылаах. Улахан дьон иитиэхтээн сылдьар санааларын, иэйиилэрин булгуччу кимиэхэ эрэ бэрсэр, биэрэр, утумнатар соруктаахтар. Ефим Степанов үөрэнээччилэрэ билигин театрга туспа хас да көлүөнэ буоллулар. Кини хаһан эрэ бэйэтин учууталларыттан бэриһиннэрбит билиитин, олохтон ылбыт сатабылын, сыанаҕа бииргэ үлэлээбит улуу артыыстар оонньоон хаалларбыт утумнарын дьалкыппакка буола сатаан, харыстаан, бүөбэйдээн үөрэтэр оҕолоругар тиэрдэ сатаата. Симон Петровичтыын бииргэ хаалаабыппыт. Бити Сергей Потаповтааҕы, Айаал Аммосовтааҕы курстара бастаан ыларбыт оччотооҕу өссө урукку культпросвет колледж культурубутун кэннэ Арыппыана Дмитриевна Макарова халайарын саҕана биһи онно бараммыт үөрэттэхпит. Онон мин Сиимэҥҥэ эрэнэбин. Кини культпросвекка кыратык учталыы да сылдьыбыта. Онон Сиимэн ону уоппутугар эрэнэр этим. Ол иһин ээхтиэтэҕим дии. Онно иккиэн үлэлээммит хаҕалаабыппыт. Биһиги институппут Ефим Николаевич курдук маастардар бааллар буоланнар, кини тыыннаах, кини инникитэ кэскиллээх уонна профессор да быһыытынан, Россия народнай артыыһа да буоларын быһыытынан кини бу институкка быдыала уонна кини аҥардас биһи студеннарга наар этэбит аҥардас коридорунан хаама да сылдьарын биһиэхэ улахан сыанабыл сыаналаах буоллаҕа дии. Уруогар мин сылдьан көрдөхпүнэ кини аа-дьуо сылдьан эрэн быһаарар уонна хаһан даҕаны били хип билигин результаты аҕалын дьэ маннык буолуохтаах маннык буолуохтаах диэн үөрэппин көрдөхпүнэ наар үчүгэй баар беседалаан тахсар курдуктар онтон кэнники экзамеҥҥа кэлэн көрдөххө оҕолор үчүгэй баҕайы отрывоктары туруорбут буолаллар Эп ол иһин буоллаҕына хайда эрэ мин санаабар кини учуутал, педагог саамай үрдүк холобура мастерствотугар тиийбит дии саныыбын. Үс гыммыт биирин үгүөрүтүк биэрэбин. Киэнинэн, куомунан, баайынан, дуолунан эдьиийиҥ киэниттэн итэҕээ о. Нерэ! Тугуй? Эн миигин олох далай акаары диигин дуу тугуй? Акаары солотуттан ордук атын үрдүк сололоргун бүтүннүү түҥэттин. Ол гынан баран тон учуутал быһыытынан кини эппиэтинэстээҕэ бу биһигини оттон бастакы оҕолору кынаттаан таһаарарыгар оттон киниэхэ оттон хаама главное эппиэтинэһэ уонна оттон кини оттон тугун аатын суолун түһэн биэрбэтибит оттон иһин үлэлии хамныы сылдьабыт. Биһигини кини уратытык, уратытык таптаан үөрэппитэ. Бэйэтин били идэтин наһаа сөбүлүүр буолан биһини эмиэ онно убаабыт быһыылаах. Уонна били көстүбэт диэбиккэ дылы, көстүбэт били дьон кистэлэҥ туохтарыгар онно үөрэппит быһыылаах. Үчүгэйэ диэн учууталбыт аттыбытыгар сылдьар. Билигин ханнык баар таһым биир оруолга бэлэмнэнэргэ даҕаны даже олоххо да дьаһахха даҕаны иһин биир сүбэлээн-амалаан учуутал быһыытынан оттон биир аттыбытыгар сылдьан маннык биир билигин даҕаны кинини иһин биир хайда эрэ толло көрөҕүн иһин биир хайда учууталыҥ иһин буолан иһин биир эйиэхэ билигин аҕаһаастаах коллегаҥ буола сылдьар биир гына оонньуу сылдьарбытыттан онтон ол үчүгэй доруобай буоллун үчүгэй Учууталы кытта оонньуур эппиэтинэһэ сүрдээх ылла. Этэргэ дылы долгутуулаах даҕаны уонна бу бэйэн ис туруккар сүрдээх туох буолар. Тоҕусынан Ефим Николаевич биһини кытта били бииргэ били үлэлии сылдьа үөрэппит учууталбыт буолла. Инньэ гынан били биһиэхэ бэйэбитигэр туох ордук стимул уонна били үлэҕэ тардыһыылаах буолар. Аан бастаан кини биһиэхэ дьиҥнээхтик, кырдьыктык үөрэппитэ. Кини хайдах театрга сыһыаннаһарый да, ол оннук үөрэппитэ. Ол иһин ол сыһыан, театрга сыһыан биһиэхэ иҥмит быһыылаах. Онон баһыыба Ефим Николаевич. Ефим Николаевич түллиир сүрдээх үчүгэй. Биһи киниги түллиирбитинэн киэҥ туттабыт. Саамай кыраларабыт, аты кыраларабыт буолла. Аяллаах улахаттар буолтаны биһи хэтте уонча сыл балыс соҕолорбут. Онто иһин биир бэйэбит наһаа кыралар курдаһанаммаппыт Ефим Николаевич кытта тэҥҥэ оонньуу сылдьабыт уонна харса суох анньыһан ийэбит оттон биллэн биллэн турар сүрдээҕин киэҥ туттабыт учууталбыт буоларынан. Куруутун маннык курдук тэтиэнэх, куруутун сүбэ-ама биэрэ сылдьыаҥ диэн биһиги эрэнэбит. Биһиги бир оруолбутугар туоҕарыгар ханы көрүстэхпитинэ иһин бир Ефим Николаевичка тиийэбит. Дьэ кини буоллаҕына биһиэхэ дьэ ыйан-кэрдэн биэрэр, оччоҕуна иһин бир хайдэр уверенность баар буолар. Ол иһин биһи наһаа онно күүскэ махтанабыт, өссө да үлэлии туруоҥ дии саныыбыт. Уоннаттан доруобай буол, дьоллоох буол, өссө да зрительгин соһут, салыннар, үөр, күллэр. Ефим Николаевичка уруй! Сыанаҕа айар үлэ тохтоло суох барар. Онтон ол түмүгүн, кыайыыны дуу, ситиһиини дуу, биитэр чуҥкуйууну, сыыһа-халты хаамыыны, өрөгөйү, биитэр таҥнары түһүүнү, маны барытын сыыска-буорга түһэрбэккэ, тиһэн иһэр туспа улахан, сүдү үлэ. Холобур бу Манчаары эдэр сааһа, э маршал эдэр сааһа диэн бу бу Ойуунускай Туйаарыматы бу отуту сыллардааҕы турбут экземпляр сылдьар бу урукку алфавитынан массыҥкаҕа суруллубут Бу буоллааны суорун омоллоон күкүр тастаппытым 34 сыллааҕы. Манна буоллаҕына оҕонньор бэйэтэ бу илиитинэн суруйбутун бу ксерокопиялааммын кыбыппытым. Латиница да? Латиница бэһис оонньуута диэн бу холобур киллэртээбит. Онтон охсуллубута Охсуллубута быһыччар. Күкүрүүсэ. Бу. 36 аан тыла инди ааптар инди хуруйбут эбит. Бу кэллэ. Күкүрүүс. Күннэй, дьуур, сыкына инди очут бу оонньуур дьоннор. Сокращенный вариант. Онту бэчээттэниэн кинигэ булуон иннинэ туруорбут. Оннук баҕала кинигэ булуон иннинэ. Көстүүгэ туруо эбитэ буолуо холобура бу Терентей Муоһап диэн муосчу паарата була аатырбыт муосчу тэпти. Ол була бу Дмитрий Федорович Ходулапка бу дыкынан бу гириимин уһуларыгар диэн муоһунан бу быһа оҥорон биэрбит бу Дмитрий Ходулов диэн маннык хоруйдуохтаан бу өттүнэн бу уруһуйдаан бу Дмитрий Федорович де бу биэһэн сылларга булу биэһэн сыллар икки саҥардары эбитэ дуу Бу Дмитрий Федорович Ходулов били били эргэ театрга гримеркалаах аата кыра киллиэ үрдүнэн турар бу кырыыбай дьоп курдук гримеркалаата онно бу туохтаах этэ радиолаах этэ ол радиотынан булан иһинээҕи помреж эҥин эппитэ эбэтэр испитээкил хааланна испитээкил бу радионан барыта бастайаанна кэлэ турар этэ ону мин бу эргэ театртан туохха таххарбытыгар илдьэ таххыбытым вообще барытын оонньуур өлбүтүн кэннэ барытын ылан ууран кэбиспит Бу паапкаларга Саха театрыгар сыһыаннаах матырыйаал, хаһыакка, сурунаалга, кинигэҕэ бэчээттэнэн тахсыбыт ыстатыйа, рецензия, биллэрии, сонун 1934 сылтан быйылга дылы барыта тиһиллэн сытар. 1999 сыл бу театрга туох уруллубутун барытын манны мунньабын. Эппитим дии, мааҕын били кырыйар этим диэммин. Бу Сүүрбэ биирис январтан туохха дылы 31 декабрьга дылы барыта туох таххыбытын биирдии файлга ылалаҕын бу суруйан иһэн. Бу батаххына ону улассаҥҥын бу ксерокстыыгын. Аатырбыт артыыстар тутта сылдьыбыт малларын Ефим Николаевич чып курдук бэрт кичэллээхтик харайа сылдьар. Бу манна буоллаҕына бу Лидия Ивановна Дейкун диэн Станиславскай үөрэнээччитэ бэлэхтээбит суумкатын бу Щепкин бастакы Щепкиннэр бүтэрэн кэлбиттэрэ олор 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 би манна музейга биэрбит Бу буоллаҕына Вера Николаевна Пашенная диэн үөрэппит оччотооҕу хаамы Биһэбиэскэ Союз народнай артыската Малай театр артыската үөрэҕин бүтэрбит Александра Ивановаҕа биэрбитин биэрбит бу бэлэхтээбит бакаала. Маны кини уура сылдьыбыт этэ, ону ол өлбүтүн кэннэ кэнники кыыһа Майя Микурдянова музейга аҕалан биэрбитэ. Бу холобура мааны эппитим бутафория диэн. Бу Дмитрий Федорович Ходулап бу атыыланы оонньообут диye били манан быһаҕынан анньынан били оруол быһыытынан өлөр өлөрүгэр били туттубут быһаҕа быһыытчар. Бу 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 манна ханна эрэ били атыыланы хааскатын буллахытын ону тэҥнээн көрөр манна куругар анньынан турар боруону көстөр. Көстөр. Элбэх дэтитигирдик туохтуур маннык маллары Мин элбэх маннык малы бу холобур көстөр маллартан элбэҕин ол гастролга сылдьаммын мин дьонтон ыаллартан хомуйан аҕалбытым ыларым көрдүүр этим били туохта хаха хааппат диэбит курдук эмиэ сирэйэ-хараҕа хороҕун конечно пригласительнай иҥин аҕалан биэрэммэ ону атастаһар иҥин этим оччолортон иһин мин өйдөһөн ааттааҕын баҕалаах маскаттар диэн кыһалҕалаах кыһыл тахтаах диэн өс хоһоон онно томинадер булан арааһынан баратынан хороҕун бэйэм хуточнайбынан иҥин атыылаһар эмиэ этим ону түгэннэрэ эмиэ баар этэ Театрга кэлбит киһи көрөөччү залыгар киирдэҕинэ эрэ испэктээкилгэ киирэрин курдук буолуон баҕарабын. Уонна аата барыта музей буолуон барабын дьиҥинэн мин. Эбди. Фойе буоллун, токи сылдьар иһигэ ханна лавкаҕа олоро сынньанар буоллун, хайыы буоллун, ханнык эрэ информацияны иһин ыла олоруохтаах. Кураанах истиэнэ дуу, кураанах муннук дуу буолуохтаах. Барытыгар хир аайы барытыгар тугу эрэ кэпсиир туга эрэ баар буолуохтаах. Онно барыта музей, театр остуоруйатын кэпсиир, кини испиктээкиллэрин туһунан кэпсиир туора кэпсии турар, ыйа турар, этэ турар маллар-халлар, көрдөрүүлэр баар буолуохтаахтар. Уҥуоҕунан биһиги республика баар артыыстартан барыларыттан кыралара быһыылаах, онтон аатынан-суолунан хаам улаханнара. Ити кини народный артыыс, үс төгүл государственный премия лауреата. Аны саамай дьиктитэ диэн баар бу театрга, били этэргэ дылы театр суобаһа, театр иччитэ да диэтэххэ сөп буолара буолуо. Өссө ити Саха театра итиким былыргы кафедральный собор таҥара дьиэтигэр үлэлиир кэмиттэн ыла өссө кини оччотооҕута музей тэринэн билигин ити музейа туох да улаханнык тэнийэн улахан музей буолан сүдү улахан кинигэни таһааттарда ити ким Александр Николаевич Жирков салалтатынан антология Саха театра диэн. Онон кини бу биһиги республикабытыгар биллэр, Россияҕа биллэр уонна аан дойдуга да ити Хаарыан Хампа кытылым диспиттэрин биллэр артыыс, эрэ артыыс буолбатах, кини өссө бу театр ол историятыгар кэлэр көлүөнэлэргэ урукку да кэмнээх дьоннорго сыһыанынан кини туох да сүдү киһи, улахан киһи, гражданин нашей республики. Ефим Николаевич дьаныардаах буолан, оччолортон театрга оҥоһуу бутафорскай реквизит эрэ буолбакка, былыргы чороону, мас иһити, сыанаҕа көстөр кэминээҕи дьиэ малын, таҥаһы-сабы, дьиҥнээхтик күннээҕи олоххо туттулла сылдьыбыт тэрили элбэҕи көрүөххэ сөп. Бу эмиэ ураты сыһыан, спектакльгэ туспа тыыны, хайысханы биэрэр суол. Дьэкиим буоллаҕына киһи быһыытынан адьаҕай боростуой. Холобура, кини атын киһи эбитэ буоллар, ити үлүгэр үс государственнай бириэмийэ лауреата, народный артыыс кыратык киибириэн да сөп буоллаа дии. Ону адьаҕай боростуой. Уонна бу биһи холобура сыана аттынааҕы үлэһиттэр кини бэйэтэ урут үлэлии сылдьыбыт буолан адьаҕай сыаналыыр биһи үлэбитин. Наар биһигини көрдөрө таһаара сатыыр, биһи үлэбитин сырдата сатыыр. биһиэхэ көмөлөһө сатыыр. Онон киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи. Олох үлэтэ суох атаан сылдьыбат киһи. Тугу эрэ букунайан үлэлии сылдьар. Театрга хас муннугун, ханныгын, ити музейын иһигэр киирдэххэ оһуоба оһуоба бэрээдэк, оһуоба чопчу кини бэйэтэ тутан хабан үлэлээтэҕинэ эрэ кимиэхэ да хаһан да бэйэтин үлэтин сүктэрбэт, кимиэхэ да хаһан да найылаабат. Барытын бэйэтэ оҥордоҕуна, соттоҕуна, сотору сууйара кытта киниэнэ буолан иһээччи барда. Чэ, кини курдук киһи театр иһигэр суох диэххэ наада. Бу манна бу кини бу угологу турар, олору бу король диэри турар. Бу булана Ромео Джульетта костюмун таҥаһа турар. Урукку таҥастар уксыанан. Бу ревизорун таҥаһа, бу македонская, бу женитьбата, бу манньыаттаах. Деп инник спектакльлэринэн тураллар. Онон бу Ефим Николаевич чахчы даҕаны бу саха театральнай сыанатыгар улахан олоҕу олорон ааста диэххэ наада. Олус интириэһинэй роллары оонньоото. Уонна бу ити хаарыан күөх хампай диэбит курдук ону кириискэтин оонньуур буоллаҕына, бу билигин кини кырдьаҕас, муударай, олоҕу билбит арганы оонньуур. Ити курдук кини эдэр сааһыттан ханнык баҕар бүгүҥҥэ дылы кини талаана сөҕүрүйбэккэ туох баар оруолларга, спектакльларга итинник улахан оруоллары оонньуу сылдьара бу кини чахчы талааннааҕын туоһулуур. Мин режиссер быһыытынан кинилиин алтыспытым диэн сүрүннээн бу Сириччитэ диэн спектакльга онно кинилиин үлэлээбитим холобур үлэлээбиппэр тематын таһаарыахха, тематын хостуохха, сүрүн темата тугуй диэн боппуруостарынан уонна ыйыыларынан, кэрдиилэринэн миэхэ бу эдэр киһи үрдээҕин көмөлөспүтэ. Уонна кини оруолун олох тарбаҕын маннык бүтэһик хамнааһыныгар оҥорор идэлээх. Уонна урут-уруккаттан оннук оҥорор. Уонна бу да оруолга кини эмиэ олох ымпыгын, чымпыгын барытын ырытыһан улахан сүрүн тематын кини дьэһдьэр бу спектакльга. Бултуйдаххына Тиийиммэт, дьадаҥы дьоннорго элбэх булкуттан бэссэр баҕайы. Хулиму, хулиму, мин оҕом бултаан-алтаан иитэр-аһатар киһи буолуоҕа биһигини. Итаатынны, кырдьаҕастар тугу дииллэрин иһин, Байанайгын өһүргэтиннэрэр буолума, халы-мааргы тыллары этимэ, айыыны оҥорума. Чэ, эһээҥ этэрин курдук, Дьиэ кэргэнэ, олоҕун аргыһа Наталья Ивановна оҕолоро сиэннэрэ киниэхэ эрэллээх эркин, дурда-хахха буолаллар. Степановтар икки уоллаах кыыс оҕолоохтор. Кинилэр олоххо дьарыктара театр эйгэтиттэн тэйиччи. Уола Андрей Ефимович идэтинэн финансист, үп тэрилтэтигэр үлэлиир. Бэйэтэ билигин ыал аҕата, дьонугар Степановтар ааттарын салҕыыр түөрт сиэни бэлэхтээтэ. Били сиэннэригэр оһуо биллэрдиллэрди дьоннор. Холобура туоҕар эти творческай өттөҥүт. Булун хөп эти кыра кыыс Мин кыра кыыһым оһуобу эти артыстыһатыгы дэлэх. Ол да ол быыһыгар өссө хадара кыбыстан туттунар хайыыр онтон хоҕото хааллаҕына эмиэ чэтугуре артыстаабытынан барар. Онон баар буолун хөп дии саныыбын. Тук онтун көрдөрбөт, кистиир идэлээх. Кыыстара Майя Ефимовна республикатааҕы физмат оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитэ. Наукаҕа уһулуччу дьоҕурун оҕо эрдэҕиттэн көрдөрбүтэ. Кини МГУ курдук аан дойду биир бастыҥ үрдүкү кыһатын, Буолаары буолан өркөн өйдөөх эрэ кыайар физика факультетын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Билигин Москваҕа олохсуйан аныгы информационнай технологиянан дьарыктанар тэрилтэҕэ үлэлиир. Дойдутугар куруук кэлэ турар дьонун Москваҕа дьиэтигэр-уотугар илдьэн күүлэйдэтэр, сынньатар. Оттон сиэннэр бары эбээ-эһээ оҕолоро. Дедушка очень хозяйственный, по дому убирается, моет, зашивает что-то. А в свободное время он играет в карты, пасьянс раскладывает. Бабушка, она в основном сидит дома, домоседка, гуляет иногда и очень вкусно готовит. Также иногда я хожу в театр дедушке навестить его или на какой-нибудь спектакль. Мне очень запомнился его образ короля Лира из спектакля «Король Лир». И я очень люблю дедушку своего и бабушку тоже. И желаю им всего самого хорошего, здоровья, конечно, и счастья. Ну, это как второй дом. Я в детстве все время был с дедушкой в театре, и когда он работал, я бегал по театру. Он меня даже не раз наругал, когда я потерялся. Ну, он думал, что я потерялся. На самом деле я заблудился. Театр был огромный в то время. И мне было очень интересно находиться там. И даже сейчас я хожу туда. Да. В неделю раза три захожу к дедушке, также гуляю по театру. Ефим Николаевич куруук олох үлэ үөһүгэр сылдьар. Күн солото суох. Театр, институт, музей. Кини бу олоҕун үс өрүтүн ардыгар элбэх-элбэх суолу-ииһи тэлэн баһаам оҥордо. Туох да элбэх киһини түмтэ, дьыала бөҕөтүн хамсатта. Ойуурга дьэбинэ бүдүбүн, от-мас төбөтүн ааҕарбын, хир астыырбын, итини маны, иннэ маны ыттарбын, иннэ маны ууну хаары кэһэрбин аара өллүбүт. Булт алт диэн. Дьэ онно ыраас ыраас мөлтөххөйбүн. Таһаадахтарыма астыыбын, буһарабын, хатырыктыыбын. Онно хас иннибин биэрбэппин. Просто дьиэ уот үлэтиэр. Иҥин арас случай бөҕө буолааччы. Хороҕор Москваҕа итиэн уолгун наһаа да үчүгэйдик ииппиккинэ. Тыл тылгын иһин истэр баайы тук курдук кырдьа хайдах итинник ииппиккиний дииллэр. Мисал кини хана бардын успейдири? Кини мантан куотар идэлээх. Тоҕо диэтэххинэ куоттаҕына эрэ тугу оҥорорбо. Дьиэҕэ олордо даҕаны биир-икки күн өрөөтөҕүнэ дьэ манна ыарахан оҕус балаһыанньа буолар. Уоппускаҕа биирдэ эмэ хайаттан уоппускаҕа или библиотекаҕа олоруом или архыттыам или хайын тугу бэлэмниэм кинигэ бэлэмниэм Хим биир тыаҕа тыаҕа тахабын э улаханнык ханнары бар ол муораҕа барбыт киһи ол дойдуну көрбүт киһи о миэхэ ол ыбыраас суох киһитэбит Ох, хороҕор Натааһа кыһыраары гынан туран оҕо кыыспытыгар баран хайылаан иһдьибиппит Москваҕа. Ону мин хайдара это үчүгэй, үчүгэй бөҕө Ону били ол дамзаакка олордоҕум хайын диэччибин. Дамзаак диэни билэҕин да домашнее заключение диэн били ити кимиэхэ алампаҕа били туохтара баар книжкатыгар. Төрөөбүккүнүҥ дуо? А? Тоҕо кэллиҥ диибин диибин эйигин. Тоҕо кэллиҥ? Ээ, аны балтыһаҕым Өлөөнчүк хотумсуйан турдуҥ дуу? Киэптээмэ миэхэ! Хордьоҕума бэйэн дьиэм буолбатах! Манна олоппос баар курдук этэ ханна бар? Чэ-чэ-чэ куна, ол буолма чэ бар Куна, куна, бар эһэ, бар дьиэҕэ, бар, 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 бар. Бэйэтин буолна туох позицията гражданин быһыытынан ол хас оонньуур оруолу барытыгар көстөр. Үксүн артыыстарыҥ оттон оруолу талааннаахтык, интэриэһинэйдик уонна чаҕылхайдык оонньуохтарын сөп, сөп гынан баран бэйэтэ личный бэйэтин аатыттан бу оруолу тыыннаан кино оонньуур диэн артыыс аҕыйах буолар. Онон ити ити өттүгэр күүстээх кино. Онон толкуйдаан да көрдөххө туох. Олор биир киһи уон түөттээх уол оонньуур, онтон хасныыр уон түөттээх король лир оонньуур. Алампа курдук буолна биһиги улуу киһибитин итэҕэтиилээх оонньуур, хасныгар буолна нуучча норуотун генийин Пушкина оонньуур киһи буолла. Ол аата буолна ити палитра диэн көрдөххө кини туох да киэҥ палитралаах уонна уонна этэллэр били дууһатынан дууһата вибрация души актера диэн бар. Ол оннук ити залга мустубут сүүһүнэ ахсаннаах дьоҥҥо кини дууһатын буолна кутун-сүрүн тириэрдэр кыахтаах артыыс. Конечно, биир ханыыр ханыыр баар ханаалаахпын. Мин ити театр коллектива улахан. Батта этэргэ дылы дьиэ уһуйааччытыттан хаҕалаан дириэктэргэ тиийэтин киһи киһи буолара буолара. Онтон труппата биһантан тахха алтуонча киһи труппата диэн били хөрайа артыыһа буоллаабат да. Ону мин театр туһунан испиктээкил турара буоллар онно кыттыбыт киһи диэн имин театр уонна онно сүрүн көстөр геройдарынан били күн аайы көстүбэт дьоннор олохторо кинилэр проблемалара кинилэр үөрүүлэрэ кинилэр хомолтолоро кинилэр киһи киһи күлэр өттүлэрин көрдөрөр тура онну айымньы баара буолар онну сыана кэтэҕинээҕи олох туһунан. Мин сыана кулутабын, театр иччитэбин, кини күннээҕитин харайааччыбын диир биһиги геройбут. Эҥкилэ суох үлэһит, талааннаах уһуйааччы, норуот тапталлаах артыыһа, Киирискэттэн илиир хоруол хоруонатын хорсуннук кэппит Ефим Николаевич Степанов.